Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Nahiling ko Kuya Nems, nagiriruan sa mga payong dyan na nakatigpa pa inuruan sa tuyang labi. Nagkusog po Kuya nagkusog para sige sa tuyang palibot. Iyo, nahiling gusto payong ko, naon duman sa gilid Kuya Nems, niyaw naligdi, tapos sa mga OJT, nagharalian sa may kataning kang, bintana, digdi sa labi kan DCGB. Maray na pagka-udto na po sa indong mga tugang, medyo mauran na sa tuyang palibot, digdingan ni sa baba kan DCGB. Baha na naman, halangkaw na naman po ang tubig. Pero bako man makusugon uran na namati anig di sa sentro kan syudad. O ni man na amiga ko, sabi na, amiga, suspended na ba ang klase sa Legazpi? Ana po digdi, umulmong ka muna dyan, wara pa ki suspension. Kasubaago, before pa mag-newscast, ki alas 12, manahiling akong anunsyo sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay. Bigpaluwas ini sa pagikan Facebook account kang alkalde dyan. Effective alas 12 nin pagkaudto po kasubaago. Wara na po nin klase sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan. Sa gabos na libel, dyan po sa munisipyo kan Santo Domingo Albay dahil nga ni po digdi sa padagos na heavy rainfall na namamatayan po dyan sa munisipyo. And then, kasubaago man, 39 minutes ago, may pigpaluwas man na anunsyo ang uwas sa Municipal Hall. Hanapon nindo kung kamuan gustong makahiling kan post 42 minutes ago na nga ni palan. Sabi digdi, due to heavy rains in municipality of Uwas caused by shoreline and intertropical convergence zone, pigtatawan po nin otoridad ang mga school heads na mag-implementar o magdeklarar ni localized suspension basta duman sa indang sa assessment sa sitwasyon duman sa indang lugar. Sabi digdi, sa page kan Uwas Municipal Hall, ianda po sa kusog, in accordance po iyan sa Department of Education Order Number 22 dated December 23, 2024. Kaya sa mga parents pag mangnuhon po tabi nindoan mga official Facebook page kan sa inyong mga lambang mga LGUs, mga city or municipal disaster risk reduction management offices sa kanya-kanya po ninong lugar. Tatibaad, alanganin magpaluwas nin anunsyo para man masundo nindo sa mga aki nindo. It's either elementary. Pero yun pa man lang yan, Santo Domingo and Uwas and may siring po kaya na anunsyo digdi po sa probinsya kan Albay. Pero sabi nga ni Ibaga, just in case nahihiling nindo na kung halimbawa may mga kibaga kaya Kuya Nems na naguli sa indang harong pag lunchtime. Pero just in case halimbawa po digdi ang harong po nindo may babaliuhan po na salog. Masingan ibaga Kuya Nems po ang kabasan tigbabaha man iyan.
just in case na nakahiling po kamo nin peligro sa indong mga aki, then do pagpapursaw na pabalikon sa indong klase, sa indong mga eskwela, i-inform na lang nindo sa teacher through text, through chat. Iga naman bagangunan ki mga group chats ang mga parents kan mga estudyante para ma-informaran na kung pwede i-excuse na lang ang sa indong aki. Tapos kung may activity, gibuho na lang sa harong ninda, and then on the next day, i-submit po tabi iyan. Iyan man para masiguruan sa indang kaligtasan na sagud sa ngunyan, dahil ta maka-experience ka tanin medyo pag-uuran, digdi po sa satuyang palibot dahilan tani sa shoreline na piga-apoy. And then dyan nga ni sa may parte kan probinsya kan Catanduanes, kasi bagong aga, as early as 5 a.m., may pigpaluwas ng Sea Travel Advisory and Coast Guard Catanduanes manungod po sa pagbabawal sa mga sakayan pandagat na may timbang na 250 tons na magpasiring po sa kadagatan dahil nga ni po digdi sa posibleng maka-experience nin halangkaw, kan ana po digdi kan makusog na, I mean halangkaw na ukol, makusog na paros, kun kaya po tabi days na pigtutugutan na mag palaot. Pero itong sumanga darakulang sakayan pandagat pwedeng magbiyahe provided na dapat po sindaan maging alerto. Dahil nga ni, posibleng sila maka-experience ni na rough na kadagatan man tang po sila nagpabiyahe, pasirin po sa ilang mga destinasyon. Digdi sa Coast Guard Station Albay, wala manin pig paluwas na siring na anunsyo. Pero syempre, kamo, nahihiling nindo na peligroso ang sitwasyon kan kadagatan, di po kamo magpurbar. Bata wara na ki bareta duman ko yan na ako yan names po duman baga sa nawawarang para sira kan January 1. Saro lang baga ka to ko yan names po su bangkay na nga nito kan nakuha. Pasensya po sa mga nagkakaroon. Nakuha ito kuya din sa may party kan Pandan Catanduanes. And then the rest na pag-iriba ka ito, wara na po ni na bareta. Kaya para sa safety man po nindo, mangutang ng una ko yan sa kapitbahay kung may surusubraman sa ng bagas sa nakabalad man kiduwang pirang aldaw na mainit, magsubli lang una ki bagas, tapos kung may sardinas man sa nakuya nems, pwede na yun mabaro-baro. Yan bagang importansya kan dapat kita ang nagtatanom nin mga gulayon, tanganing just in case na araw kayan, may mga di kita tigahagad na sitwasyon kan panahon na kung sin apektado po ang satuyang kabuhayan, may mabibirikan. Maray na paggauto kay Ma'am Lani Miranda, maray na uto po Miss Angel, magkaong kitang pamudduhan. Ano po Ma'am Lani an sa imong pangudduhan dyan? Sa imong lokasyon. And hain kang una nagaantabay sa DCGB News Online. Sabi ni Sir Alvin Uy, magandang araw po sa iyo, Ma'am Angel. Condolence po sa pamilya ni DJ Toyang, pati po kay SM Sugar. Nabigla po talaga ako at nalungkot sa pagkamatay ni DJ Toyang. Rest in peace, DJ Toyang. Halos man kita gabos, Kuya Alvin Uy, nabigla ka na pangyayari. Kaya, let's hope and pray na lang na sa mga nagkabarayaan, kusugan ang sa inyong mga buot. Ta kami digdi halos nagsusurvive mi paman ang kada aldaw. Mantang si Ate Vic, papaharani naan sa iyang aldaw pagdara sa iyang ultimong destinasyon dyan po sa Forest Lake sa aldaw po iyanin Domingo, February 9, 2025. And basahan ko lang ining pig-post kan sa muyang mga amiga dyan. Duman sa mga paradangog ni Ate Toyang. Ana po digdi, igwa po nin Yology. Pwede ka mong magpadara nin surat. Pamoso baga siya kuya nem sa love lines yang Dear DJ Toyang. Pwede ka mong mag-message kay Ate Angie Galero and then kay Ma'am Bubay Rencuenco para magpadara po nin love letter po para sa iya. Gigibuhon iyan
7 p.m. Sabi di ko po nin 30 farewell letters. Diyan po iyan sa room 102 kang St. Peter sa Bugtong, Legazpi City. Sa Friday po iyan, petsa 7 kan Pebrero 2025. Iyan man ang anunsyo para sa mga activities na pighanda man para kay Ate Vic o mas midbid po na DJ Toyang. Ano po man Kuya Nems, pati na katang mag-soro-sereblagan ngunyan na pagkaudto. Dahilan ta, po digdi, may mga commercials pa na pwedeng, po digdi ilaog para paglaog ni Father Butch ngunyan na pagkahapon. Sabi ni Ma'am Mary Grace San Juan, maulan na tanghali po Ma'am Angel, watching from Verac, Catanduanes. Gari, Kuya Nems, nagpa-fluctuate an sa tuyang kuryente. And maray na pagkautuda po sa BHW kan Barangay Gilid, kan Legao City. Ali po yan kay Ma'am Priscilla Rigay Bunafos. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora, sa IT niya po dan si Jerome Nico Martinez. Imagine ko Kuya Nems sa taod, paano ako maluwas sige? Ang surusulog ko sa bitis, sapatos. Gani may makakahiling dyan sa Kuya Nems, maluwas dyan sa paluwas sa subdivision. Bit-bit ang sa kuyang sapatos. Hindi ko man ini pwedeng isulog na chanelas ni Kuya June, tagaribar ko. Maray na paggaod do sa imo, Ma'am Tet Aldana Jacob. Di mo ako pag-ulukan pag nahiling mo ako may burubit-bit na sapatos sa tood na hapon Maray na paggaod po dyan sa Ravvax family sa Barangay Sagmin, kan Legazpi City. Ako po tabi ang salong nakaibahan ko na pagkaod to. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,